gadang, guys. Wah. Kita ke Silokek ya, guys. Tengok airnya, guys. The tebing. Oh. Iyolah, kayak ko dah lo. Ni. Tidak, oh, simpang duo aja, ah. Iyo, simpang duo aja, Silokek. Pancang ka kanan pado ka kida? Bisi abang ado jalan, beko ndak ado jalan tu. Ndak ado jalan dah? Ndak ado, tak baliak. Ado namo jalan Parak Gadang tu, ndak tahu sih arah. Saya mungkin jalan ketek. Wisata Silokek apo dah? Kecek Google nampak tadi. Ini urang macam-macam ni, pacik-pacik lah gini. Ayui. Ini galang ya. Di mana tak kaki tu, onde mande, siapa hawa tino. Ai, galak urang sana. La ilaha illallah. Kan manis gadangnya. Iko lima, ndak pakai tiket masuak. Oh, tu minta batapek ka iko se. Nah, ka iko se. Alah, kolam renang. Oh, kolam mah tu. Ndak ado lai doh. Dah? Habis. Habis. Caliak Google lo. Cubo, cubo lo, cubo kalau penasaran, cubo lo. Apo ketek lah, Mas? Tanyo, 2 menit lai tibo, cek Google. Kateh, 2 menit lai tibo. Baa caro, lah barekam. Tak ada ya berhenti lah, nak. Kamak, aku pai kamak. 2 menit lai, cek Google yo. Raso amak ko pai peci lo, bisa merah-merah gitu. Nenek. Sayang, Nenek. Aduh, bayo-bayo batu. Kau tanang. Iya, dah, dia. Oh, no. Itu buayo tu. Atau kayu? Buayo. Oh, kayu lah. Buayo, tak buayo, emang abang masih buayo baranang mah, abang. Cek Google 2 menit lai tibo. Samenit lai tibo. Iko tanang ko dalam ko dah. Iyolah. Balingkaran-lingkaran. Siko. Tu. Itu caliak ah. Ado lah. Yang tu ya dah. Penasaran, guys. Ada mobil lah. Ah, ko tu, siko-siko se nyo. Di mana berhenti, siko-siko se. Ko, tibo. Iyo, ya, tibo, iko, ya. Oh, bisa muta oto siko. Di mana? Atau ka ujuang, ikuik urang pacaran. Tu jalan ka ma kato tu? Ndak tahu, jalan ketek nyo lah. Kalau abang kecek ado jalan, kalau itu kalua, ado jalan ketek sampai ka ateh, ya. Dicaliak aia tu dah kotor lah, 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 lah. Tak nampak juo. Tanyo ka budak-budak, budak. Kecek Google tu, ya. Aia tu. Gadang aia. Sa udah dah, back vlog dah. Bunda tu batang. Banyak lah habis ni. Wisata baru teh, ado teh, ko dah teh. Tangguang udah ka pai teh. Cak teh. Apo dah? Tangguang udah ka pai, cak pai teh ko lai teh. Wisata baru. Yo, wisata baru. Oh. Rami dah teh budak tu. Iyo toh, pulang masak dari tadi. Oh, nyo. Oh, nyo. Di ma tu? Oh, tu ha. Adat tu ha. Oh. Di ma tu? Iyo, Tu. Jalan ka sinan nak ka WC. Bye bye. Bye bye. Ni Uni Lesuik. Pamberang, pambangih. Ku menangis. Bye bye. Mak Rempong sedang minum. Bunda Ratu. Alah, indak rempong banyak batas. Wah, cantik kupu-kupunyo. Masak nyamuak. Tampang letih. Ya, Bapak. Wah, aku ganteng ya. Ganteng. Tapi ngeri juo. Iyolah. Tadi nak tu ah. Apalagi putar-putar. See that? Hah? Eh, ndak juo lah, Lok. Ngeri, Lok. Ha. Kok ndak balubang? Ngeri lo kalau longsor. Kayak siko batu kadang-kadang. Itu kecek abang tadi, ndak tadanga lah samo bau jo kayu ndak, kecek abang. Kita videoin jalannya aja, guys. Ini kita balik lagi ya, guys, dari Silokek. Lagi tarik-tarik, guys. Banyak urang di siko, nak. Banyak. Tapi, Mak. Oh. Mas, wow. Tarung Jeram, Arung Jeram satu. Berarti iyo, kalau Arung Jeram urang siko. Ngeri ya. Elok ni ya, ikut Arung Jeram kalau kat tahu. Wow, ada goa, guys. Iyo, ada goa sekolah, eh. Masuak lah, lah. Baunyo apiak. Cek lah baunyo apo? Apiak baunyo. Iyo, mah batu. Mau kayak lambok. Masih semprotannya wangi. Ada ular gandang gitu. Berarti masih. Oh, ada orang nak masuk. Ada jalan dalamnya. Hah? Ada jalan, ada jalan dalam itu gua tu. Ngalau basurek. Oh.